Малалла налук тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗх пирки. Июлӗн тӑваттӑмӗшӗнчен предпринимательсене тата юридици сӑпачӗсене ҫӗнӗ йӗркепе регистрацилеме пуҫлӗҫ. Паян интернет чи анлӑ сарӑлнӑ ҫыхӑну мелӗсенчен пӗри. Ун урлӑ килте ларсах тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлама, документсене кирлӗ вырӑна ҫитерме май пур. Республикӑри налук службинче те халӑха электронлӑ майпа пулӑшу кӳме тӗллев лартаҫҫӗ. Ҫапла майпа черетсене чакарӗҫ. Вӑхӑт та перекетленет, хуравне те кӗске хушӑрах илме пулать. Служба сайтӗнче чылай сервис вырнаҫтарнӑ. Хӑвӑн ӗҫне пуҫла уйрӑмпа ҫынсем час-часах усӑ кураҫҫӗ. Вӑл предпринимательсемпе юридици сӑпачӗсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Уйрӑм предприниматель е юридици сӑпатӗнче тӑракан ҫын пулас текенсен июлӗн тӑваттӑмӗшӗнчен ҫӗнӗ йӗркепе регистраци тумалла. Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе заявлени формине улӑштарнӑ. Унччен ҫынсем пӗчӗк те пысӑк саспаллисемпе ҫырма пултарнӑ. Халӗ вара ҫӗнӗ йӗркепе пысӑк саспаллисемпе ҫеҫ ҫырма пулать тата хура пастӑпа. Статистика тӑрӑх, электронлӑ майпа пулӑшу илес текенсен шучӗ ӳссех пырать. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа хӑвӑн ӗҫне пуҫла уйрӑмпа чылай ҫын усӑ курнӑ. Тӑхӑрвун тӑваттӑшӗ предприниматель е юридици сӑпачӗ пулас тӗллевпе заявлени ҫырнӑ. Тӗплӗрех пӗлес тесен www.налог.ru сайта кӗрсе пӑхма пулать. Унта пирӗн ҫӗнӗ уйрӑм уҫӑлчӗ Государственная регистрация налогоплательщиков ятлӑ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх уйрӑм предпринимательсен те, юридици сӑпатӗнче тӑракан ҫынсен те малашне алӑра пӗр свидетельство ҫеҫ пулӗ. Унччен кашни улшӑну хыҫҫӑн ӑна ҫӗнӗрен пичетлесе кӑларнӑ. Июлӗн тӑваттӑмӗшӗнчен вара кун пирки калакан уйрӑм хут парӗҫ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.